in every single situation. Regardless of whether we're down and out, regardless of whether we're heavy laden, we've come to the right place this afternoon. Amen? Amen. So on behalf of the pastor and the First Lady, we'd like to warmly welcome you into the house of the Lord. You know, whatever you've come with today, we pray that you bring it to the altar of God, because that's the right place to leave at church. We'd like to especially give a warm welcome to Natalie, fellow sister. We welcome you today. But also Siale, Siale, welcome you today. We also have Nikki, Soya, Finau, Ingi, Kaylee, and Siaosi Ika. I'd also like to welcome my brother Mela and Lupe, they're here this morning. Just an announcement for the women as well. If you can stay behind after the service, I believe your leader has already told you to stay behind, so that you can plan your women's stuff. So just as we follow on to giving this morning, there was a verse that really touched my heart as I was trying to find what it was that I can share with you, because I know we do this every week about giving, and I just wanted God to give me a verse to give to you guys, and it's taken from 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 8. So just bear with me, it is a fairly long verse. So it says, "Now I want you to know, dear brothers and sisters, what God in his kindness has done through the churches in Macedonia. They are being tested by many troubles, and they are very poor, but they are also filled with abundant joy, which have overflowed in rich generosity. For I can testify that they give not only what they can afford, but far more. And they did this not of their own free will. They begged us again and again for the privilege of sharing in the gift of believers in Jerusalem. They even did more than we had hoped for. For their first action was to give themselves to the Lord and to us, just as God wanted them to. So we urged Titus, who encouraged your giving in the first place, to return to you and encourage you to finish the ministry of giving. Since you excel in so many ways, in your faith, in your speakers, in your knowledge, your enthusiasm, and your love from us, I want you to excel also in the gracious act of giving. I'm not commanding you to do this, but I am testing you about how genuine your love is, for comparing it with the eagerness of the churches." Now, you know, this is Paul speaking to the church of Corinth, and he's telling them about the giving that was given in Macedonia. Macedonia were full of poor churches. They were churches who didn't have much, but they gave their all. And, you know, he didn't give them this example to put them down or to shame them, but he's saying they gave because they received Jesus. They gave because they received that restoration that Jesus had done in their lives. And he was encouraging them. He was saying, "What touches your heart?" So as you're giving, what touched your heart? You don't give because of the fact that you have this amount of money. You give because of the change that God has done in your life. You give because there were so many things that you could have ended up doing or being, but because of the love of God, because you've received the love of God, that is why you give. And this church of Macedonia, they begged for him to let them give. And, you know, that's what it's called, to be a joyful giver. You know, you don't give out of obligation, you don't give out of the fact that you feel like you have to give, but you give out of the willingness of your heart because of the goodness of God in your life and the grace of God that was so undeserved, but we got it. And, you know, Jesus left his throne in glory, in all his riches, to come and be a sin, to come and be our sin, to bear our sin. So that's why we give, church. That's why we give generously. Not because we have, but because of what we've been given from God. Amen? Amen. So I'm just going to ask the band to sing as our ushers collect our offering. You are me. We thank you, Lord Jesus, for everyone who has given today. We pray, Lord God, that you bless it, Lord God, that you pour out into their lives, Lord Jesus, and that you use it for your glory, Father. We pray that you continue to be in everything that we do, Lord Jesus, that we may keep moving to another level, Lord God, in your presence. We thank you, Lord Jesus, for this ministry and this giving that people have given. We pray that you bless their households tenfold. In your precious holy name, Jesus, we pray. Amen. Amen. Pastor of Feiga Tuʻisapupu Church. Kole ke meʻa ki ʻolunga Tuʻisapupu Church. Hallelujah. Praise God, we made it to yet another Sunday to come together, to give Him praise, to give Him glory for all that He's done in our lives. Amen? Jeremiah 17 verse 7 says, "Blessed is the man who puts his trust in God, whose confidence is in Him." Selemaia 17 veesi 7, ʻoku pehē mai, monūʻia ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala kia Sihova, ʻio ko Sihova ʻene paletua. Amen? So our God that we should put our trust in is a God who is our provider, is a God who is our healer, is a God who gives us this breath that we have to come and give Him praise in Tuʻisapupu Church. Amen. Amen. Hallelujah. relationship with you. Another chance. So this afternoon in the Unstoppable Church, we want to lift our voice and declare that you're the name above all names. And declare that you're the King of Kings and the King of all lords. You are a great God. A great God who is worthy of all our glory, our honor, and our praise. Reign in this place, Holy Spirit. We lift up unto you our sacrifice of worship. Change our hearts. Speak to our spirits, Lord. Thank you, Lord. We thank you and praise you for what you've done in this place. Continue on with us in our service today. We ask all this in the name of Jesus. And the Unstoppable Church says, Amen. Gotta go back, ki lalo. The moon and stars, they wept. The morning sun was dead. The Savior of the world was falling. His body on the cross, his blood poured out for us, the weight of every curse upon him. One final breath he gave as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness. A battle in the grave. The war on death was waged. The power of hell forever broken. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever he is glorified. Forever he is lifted high. Forever he is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever he is glorified. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing, we sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. Forever he is glorified. Forever he is lifted high. Forever he is risen. He is alive. He is alive. Forever he is glorified. Forever he is lifted high. Forever he is risen. He is alive. He is alive. Amen and amen. Eh? ʻA ia ko ʻetau practice ia e meʻa te tau fai hēvani. Hallelujah. We're practicing what we will do in heaven. Tamai, ko e meʻa pē ʻoku fai, ko hono fakalangilangiʻi pē mo fakahikihiki Father, all we will do is to glorify and to lift up the name of the Lord Jesus Christ. There's no other work we will do when we get to heaven. Ko e fakahikihikiʻi pē ʻa ia ko ʻetau, We will only worship and praise. Kamakamata heni ʻetau akoako We begin here in learning about praise and worship, for he's worthy to receive. Mei heʻene kakai fakatupu. From who? From his creation, his people. Pea hanga he tui ʻo ʻave kitautolu And faith takes us to that place ko ia ia ʻoku taau ke ne maʻu. that he is the one who is worthy to receive, not man. ʻIkai. No. Ko e langilangi ʻoku ʻaʻana ia. Glory is all his. ʻOku ʻi ai mo e kau hiva ʻe taha. And there is another item. Let us welcome. Fakaafeʻi e kau hiva Ngalu, pea mo Nela ʻAhofono. Hallelujah. Praise the Lord. Fakafetaʻi. Ko e pule hiva, ē. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke toe ha ʻuhinga ia. Mau ʻi heni e kau tangata ni, ke mau fakahikihikiʻi pē ʻa e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ko e aʻu mai ki ha kuonga. ʻIkai ke toe ha meʻa ʻe toe fika ʻuluaki, fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū Kalaisi. Mau loto ke meʻangāue ki he ʻEiki kimautolu. Mei he ʻaho ni ki ha ʻaho ʻe ui ai kimautolu. Fakafetaʻi ke mau, ʻoku tui ke mau mo tofu fakatokangaʻi kimau. Ke hanga fakatokangaʻi e foʻi lea, e foʻi hiva. ʻO e mau koa. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Amen. In the presence of the Lord, there is a fullness of joy. Hallelujah. Siasi, ko e meʻa ʻoku ongoʻi he lotolotonga e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo impart mai fiefia. Ka lelei talamai e folofola ko e fiefia ʻa Sihova, ko ia hoʻo mālohinga. Ko ia ʻi he ʻaho ni te mau hiva ki he foʻi hiva ʻoku pehē, ke ulo mai hoʻo mālohi. Ko e tangi tōpili ia ʻa e tamaiki. ʻOku tuʻu fakataha ʻa e tafaʻaki ke mau fakataki e saame ko eni. Tuku ke ulo mai maama ʻa e ʻOtua ke ne fakamaama kitautolu. Lea mai ke hiva ʻa e tamaiki. ke taki atu au ki ho māʻoniʻoni. Mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Ulo mai, ulo mai hoʻo maama. Ke ne hulungia ʻa e poʻuli ni. Pea ke taki atu au ki ho māʻoniʻoni. Mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Te u fakamālō kiate koe ko e fiefiaʻanga. Ko hoku laumālie, tuku ke u tutu atu kiate koe. Ko e moʻuiʻanga hoku laumālie, hoku laumālie. Pule koe pea ke tauhi ʻeku moʻui. Telia hoku ngaahi fili. Tuku ke u lave tonu ai ʻi hoʻo kelesi. ʻIo mei he taimi ki ʻitāniti. Pule koe, pule koe pea ke tauhi ʻeku moʻui, yes, Lord. Telia hoku ngaahi fili. Tuku ke u lave tonu ai ʻi hoʻo kelesi. ʻIo mei taimi ki ʻitāniti. Te u fakamālō kiate koe ko e fiefiaʻanga hoku laumālie. Ke u tutu atu kiate koe, ko e moʻuiʻanga hoku laumālie. Te u fakamālō kiate koe ko e fiefiaʻanga hoku laumālie. Tuku ke u tutu atu kiate koe, ko e moʻuiʻanga hoku laumālie. Te u fakamālō kiate koe ko e fiefiaʻanga hoku laumālie. Tuku ke u tutu atu kiate koe, ko e moʻuiʻanga hoku laumālie, hoku laumālie, hoku laumālie, hoku laumālie, hoku laumālie. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Father, we give you thanks and praise. Ko e ʻuhinga pē ko ho lotolotonga. Because of your presence. Ko e Saame ia ʻoku mau hiva ʻaki. That is the psalm that we sing. ʻOku mau falala kiate koe, Sīsū. That we are trusting in you, Jesus. He ko koe ʻoku ke ʻiloʻi kimautolu. For you know us. Ko koe ʻoku ke ʻiloʻi ho kakai mo ʻenau haʻu mo ʻenau ngaahi fiemaʻu. You are the one who knows your people. Honau loto mo ʻenau moʻui. Their hearts and their lives. Ko koe tokotaha pē ʻEiki. You alone, Lord. ʻE tuʻu ai ʻemau falala. That we will place our trust. He ko koe pē ko homau fakamoʻui. For you are our Savior. ʻEiki, ko hoʻo folofola eni kuo tuku ʻi homau ʻao. Lord, here is your word in our presence. Lea pē koe ʻi hoʻo founga. Speak in your way. Ki homau ngaahi loto. To our hearts. He ko e folofola maʻa mo māʻoniʻoni pē ʻa e ʻAfiona. For your word is pure. Tāpuakiʻi ai homau loto. And bless our hearts. Ke toe tupulaki ai ʻemau ʻofa kiate koe. That we would grow in love for you. Ke toe tupulaki ai ʻemau moʻui fakatapui ki he ʻAfiona. That we would grow in our lives which are set apart for you. Toe tupulaki ai ʻemau tui mo ʻemau falala ki he ʻAfiona. That our faith would grow in you. Ke fakalāngilangiʻi pē. To glorify ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, the name of Jesus Christ, ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Our Son and our Savior. Amen. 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 Fakafetaʻi ko e ʻaho fakakoloa, kuo fakakoloa kiate au e ʻaho ni. Praise the Lord for this wonderful day that we have been given. Pea ʻoku ou fiefia ke u sio atu kiate kimoutolu. And I'm really overjoyed to see you all. Pehē foki ʻeku talitali heni ʻa ʻOlivia, naʻe siʻi lava ki Fisi. As well as I welcome Sister Olivia, who was in Fiji, who is here with us. ʻOku ne ʻi heni mo kitautolu. Pea ʻoku tau fiefia. And we rejoice Naʻe ʻalu mo e huafa ʻo e ʻOtua. that she went with the name of the Lord. Pea ʻoku ne heni. And she is here ʻI he ngāue lelei in the good works kuo tuku he ʻOtua ʻi heʻene moʻui. that God has placed in her life. Fakafetaʻi ko e ngaahi faʻē. Praise God for the mothers Ko e ngaahi tamai ʻoku tau ʻi heni. and fathers who are here with us. Kae mahulu atu But above all, ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua the Spirit of God is with us. ʻOku ʻiate kitautolu. Hangē ko e ngaahi hiva mo e ngaahi vahevahe. Like the songs and the sharing, the encouragement. Ko e lotolotonga e ʻOtua ko ia ʻoku ne fai e faikehekehe. The presence of God is our difference. Kae tuku muʻa ke u hūfanga atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. And let me shelter in all the respects been given before me. Kae ʻatā moʻoku e pulupiti ʻo e efiafi ko eni. That I would have the opportunity of the pulpit this afternoon Ke u vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. to share with you the word of God. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau I pondered on ki he ngaahi kaveinga naʻe ʻomi he faifekau ke lele ai ʻetau malanga he māhina kotoa pē. the many themes that the pastor gave us to run with every month. Pea naʻe mei lave ʻa e failautohi ʻi he fonu hotau loto mo ʻetau moʻui ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. And our Sunday school teacher spoke about our lives being filled with the Spirit of God. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito pē ia, kapau pē he ʻikai ke tau fonu kitautolu he Laumālie. And true it is, if we are not filled with the Holy Spirit, He ʻikai pē te tau lava ʻe kitautolu ia fai ki he folofola. we cannot do what the Bible says for us to do. He ʻikai pē ke tau maʻu ʻe tautolu e talangofua. We will not have obedience Kae ʻoleva ke tau maʻu kakato e Laumālie ʻo e ʻOtua. until we receive fully the Spirit of God. Pea mo ʻene meʻaʻofa ko e poto naʻe lave ki ai e kaunanga he uike kuo ʻosi. And his gift of wisdom, like our dear sister shared last week. Pea ʻoku ou haʻu he efiafi ko eni. And I come this evening Pea mo e kaveinga lelei. with a good theme, Ko e fua ʻo ʻetau moʻui. is the fruits of our lives. Te tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. We will have the Spirit of God. Tau maʻu mo e poto. And we have wisdom. Ka kuo pau ke ʻasi e fua. And there must be fruits that come forth. Pea toki ʻiloʻi ai pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. And then we can tell the position you are in. He ʻikai ke tau leaʻaki pē ʻoku tau fonu he Laumālie. We cannot speak and say we are filled by the Spirit, Ka ʻoku ʻasi mai fua ʻoku kehe. but there is a different fruit that comes forth. Tala mai heʻene folofola. His word tells us ʻOku tala e ʻakau. a tree is known by its fruits. Ka ko e ʻakau lelei ʻoku fua lelei. A good tree has good fruit. Ka ʻakau kovi ʻoku fua kovi. A bad tree has bad fruit. He ʻikai ke lava ke fetoʻoaki. It cannot be missed. Ki ha tangata lelei. To a good man. Kae haʻu ha meʻa kovi meiate ia. And something bad would come from him. Pe ko ha tangata ʻoku kovi. Or a man who is evil. Ke haʻu ha meʻa lelei. And something good would come from him. No, that cannot happen. Pea ʻoku ou fiefia au ai. And I have great joy in this. Ke fakahaaʻi he moʻui ʻo e Kalisitiane. To reveal in the life of a Christian. Talu mei he tohi ʻa Sēnesi. From the very beginning in the book of Genesis. Mo hono faʻu, mo hono ngaohi e tangata. In the way that man was created. Mo ʻene tāpuaki kimuʻa ia ke tō tō e ʻuluaki tangata mo e fefine. And his blessing before the first man and woman fell, Ke moʻui hā, ke fua e moʻui. That life would bear fruit. Tohi Sēnesi vahe ʻuluaki ia. In Genesis chapter 1, it shows it here. Kapau kuo ngalo ʻiate koe ʻene palōmesi. If you have forgotten his promise, Veesi hono 28. Verse 21, 28, sorry. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua. God blessed them and said, Ne hanga tāpuakiʻi ʻuluaki kinaua. Firstly, he blessed them. Pea ne talaange, folofola ʻa e ʻOtua kiate kinaua. Fakafanau, mo fakatokolahi. Be fruitful and increase in number. Mo fakakakai ʻa māmani. Fill the earth. Pea pule ki ai. And subdue it. Pea pule ki he ika ʻo e tahi. And rule over the fish in the sea. Mo e fanga manupuna ʻo e ʻatā. And the birds in the sky. Mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ngāue ʻi he funga māmani. And over every living creature that moves on the ground. Sio ange ko ʻetau foʻu. Mo ʻetau ngaohi. So see how, or the intention behind our creation. Ko e moʻui ke tupu. We were created for a life to grow. Ko e ʻutu ke tau, mo ne lau ke ʻai ʻetau tatā ko hotau ʻatamai ke tau fakakaukau ki ai. And let us put our thinking caps on. ʻOku ʻikai ko e ngata pē he fakafanau. It's not only to multiply Ke tupu ʻa māmani. and fill the earth, Ka ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. But the life of a Christian Ke fua. is to be fruitful. Pea ʻoku kamata e fua mei he hā? And fruit begins from a good soil. Heʻikai tō atu e folofola ka ha lelei ʻoku, ka ha kelekele ʻoku kovi pe ʻoku. The word of God cannot fall into a soil that is dry or unfertilized or not well for producing plants. Pea tupu leva ai. And then from good soil will grow a tree which will then bring fruit. Ko e kole ke mou sio ki homou folofola. Please turn with me in your Bibles. Ko e folofola. Ke ʻosi ʻilo ʻe koe 1 Kolinitō vahe hono 13. We will turn to 1 Corinthians chapter 13. Naʻa ku malanga eni Wiley Park. I preached on this at Wiley Park. ʻA e tohi ʻa 1 Kolinitō. 1 Corinthians Vahe hono 13. Chapter 13. Te tau lau pē kotoa pē ʻa e vahe. Let us please all read, those of you with the Tongan translation, read together the entire chapter. As I was preparing my sermon for today, ʻIlo ai ʻeku siʻisiʻi mo e tamāʻusia moʻui he ʻofa. I knew how little I had experienced in love. ʻOku te ongoʻi, felau pē talamai ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻoku mālohi. And no wonder the word of God is described as a word that is powerful. And it is alive and working. Hono fakapālangi ʻoku active. ʻOku ʻikai ko ha folofola ia ke ʻomai pē ʻo tukutukuʻi pē. It is not a word that is given and stays dormant. Ka ʻoku hanga he folofola ngāueʻi. God's word is ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua heʻetau moʻui. Activates God's power in our lives. 1 Kolinitō vahe hono 13. 1 Corinthians chapter 13. Mou fakamolemole siasi ka tau lau. Please, pardon me, church, but let us read together, those of you with the Tongan translation. Te u lau, tau lau fetaliaki. ʻUluaki, ia ua mo tolu, ke vave tau lau. We'll take turns. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. In which it says, Ka ko ʻeku lea ʻaki ʻa e ʻelelo ʻo e kau tangata mo e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai te u maʻu ʻa e ʻofa, kuo u tatau mo e ukamea pakihi, mo e simipale tatangi. Pea kapau te u ʻatu ʻeku ngaahi meʻa kotoa pē ke fafanga ʻaki ʻa e masiva, pea kapau te u foaki hoku sino ke tutu, pea ʻikai te u maʻu mo e ʻofa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga kiate au. ʻOku ʻikai ke fai taʻengali ha meʻa. ʻOku ʻikai ke kumi ʻene meʻa ʻaʻana. ʻOku ʻikai ke ʻitangofua. ʻOku ʻikai ke mahalo kovi. ʻOku ne ʻufiʻufi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku tui ia ki he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻamanaki lelei ki he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku kātaki ʻa e meʻa kotoa pē. He ʻoku tau ʻilo fakakonga pē, pea kikite fakakonga pē. ʻI heʻeku kei siʻi, naʻa ku lea fakatamasiʻi, pea u ʻilo fakatamasiʻi, pea u mahalo fakatamasiʻi. Ka ʻi heʻeku hoko ʻo tangata, ne u tukuange ʻa e ngaahi meʻa fakatamasiʻi. Pea ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e tui, mo e ʻamanaki lelei, mo e ʻofa, ko e tolu ni, ka ko ia ʻoku lahi hake, ko e ʻofa. Te u toe lau atu mei he tohi ʻa Kalētia. I will also read from the book of Galatians. Vahe hono 5. Pea ko e veesi 22 pē mo e 23. Ka ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, mo e fiefia, mo e melino, mo e kātaki fuoloa, mo e angavaivai, mo e angalelei, mo e tui, mo e angamalū, mo e taʻekonā, pea ʻoku ʻikai ha fono ke taʻofi ia. Veesi hono 24. Pea ko kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, kuo nau tutuki ki he ʻakau ʻa e kakano mo hono ngaahi ʻofa, mo hono ngaahi holi. Kapau ʻoku tau moʻui he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he Laumālie. Amen. Ko e fua ē, talamai, ʻuluaki pē fua Laumālie ke hā mai heʻetau moʻui. The very first fruit of the Spirit that is to be seen in our lives ʻOfa. is love. Pea ʻoku lave ki ai ʻa e tohi naʻa tau ʻosi lau. And the scripture we just read speaks about love. Tui mo ʻamanaki lelei. Faith and joy and hope. Ka ʻoku mahulu ange ʻa e ʻofa. But greatest of these is love. Heʻetau lau ko e vahe, mahino mai. As we read the chapter, meʻa kotoa pē te tau fai he māmani ko eni, that everything we do on this earth, ka ʻikai ʻi ai ʻa e ʻofa, if love is not in it, ko e loi ʻatā pē. It is nothing but lies. Loi ʻetau lotu. Our church life is false. Loi ʻetau taki department. Our leading our departments is false. Loi ʻetau ngāue. Our work is false. Loi e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Everything that we do is false. He talamai he folofola, because God's word says, ka ʻikai fai ai ʻa e ʻofa, if love is not there, taʻeʻaonga e meʻa kotoa. There is no benefit. Ko hono mālohi ia ʻo e talamai e ʻofa. That is the power of love. He te tau lava pē kitautolu ʻo fai e meʻa kotoa pē. For we can do all things. Pea hangē ʻoku ngalingali kau ai ʻa e ʻofa. And it looks like love is part of it. Ka heʻikai fuoloa mei ai, but not long after that, kuo ʻasi mai pe naʻe fai ʻi ʻofa pē. We see whether it was done in love or not. Ko e folofola ia. That is God's word. Ko u nofo fakakaukau he uike ko eni. I stayed and I thought about this this week. Ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. Many things that are happening in the world. ʻOku fakalilifu pea ʻoku fakailifia. It is very dangerous and evil. He ko e mahaki ʻoku talamai ʻoku tupulaki. For the disease is saying it is growing. ʻOku tupulaki ʻa e mate. That the death toll is rising. ʻOua te ke nofonofo noaʻia. Do not be complacent. Ka ke nofo fakafanongo ki heʻene folofola. But stay and hear the word of God. Ke tuku ke ne laveʻi hotau loto. So it can touch our hearts. He ko e ʻofa pē. For His love. Ko e ʻofa pē te ne fakahaofi kitautolu. It is only love that will protect us. Talamai he tohi ʻa Sione, ʻuluaki Sione. And in the book of vahe hono 4, First John, chapter 4, fakamatala ʻi he ngāue ʻa e ʻofa. It speaks about the work that love does. Talamai ko e ʻofa ko e ʻOtua. He says, "Love is God," or "God is love." Pea kapau ʻoku talamai ha taha ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, and if anyone says that they love God, ʻoku tonu ke ʻaʻeva ia ʻo fakatatau ki he ʻofa. They need to walk in accordance with love. Pea ʻi he meʻa ni ʻoku ke ʻilo ai ʻa ʻene ʻofa. And in this you know His love. ʻEne tuku hifo ʻene moʻui. That He would lay down His life ke ne toʻo ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. To take all our sins. Ka ke tau maʻu ʻa e moʻui. And that we would receive life. Pea talamai, pea ʻoku totonu ke ke fai pehē. And it says, "And you should do the same." Pea ʻoku totonu ke ke ʻofa pehē. And you should love the same ki ho kaungāʻapi. To your neighbor. ʻOfa pehē ki ho husepāniti mo hoʻo fānau ʻi ʻapi. Love your husband and your children and your wife at home. ʻOfa pehē he ngāue ki hoʻo pule mo ho kaungā ngāue. Love the same at the workplace to your supervisors and your boss. ʻOfa pehē he siasi ki he faifekau mo ho kaungā fononga. Love the church to the pastor and those who journey with you in the church. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe feituʻu te tau hao ki ai. There is no place where we can miss love. ʻOfa ke ʻiate kitautolu. Love is to be in us. ʻIkai ke tau lava ke tau escape mei he ʻofa. We cannot escape from love. He talamai ko e ʻofa. For we are told that love, Fiefia, naʻe toki hiva e kau hiva. As the singers just sang, Ko e fiefia ʻoku ʻomai he ʻofa. Joy that love brings. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ia he meʻa ʻoku tau sio ki ai. It's not founded on what we see. Tau ʻā hake pongipongi fiefia. We wake up in the morning and our spirits rejoice. Ko ʻetau kiʻi hū atu pē ki tuʻa, As soon as we woke up, ʻosi e fiefia ko ia. And then something happens and that joy is gone. ʻOsi liliu hake pē ʻetau sio, ʻetau tohang tepa ʻetau sio. And almost like our sight is, Tataha pē ki he tikilī 100. We hit 100 degrees. Pea ke talamai ko e moʻui fiefia. And then you say, "This is a joyful life." ʻA ē naʻa ku tala atu. Of which I told you. Tongia hoku laumālie he folofola. My heart was truly convicted by the word of God. Pea ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ʻeku moʻui. And it teaches my life. Kimuʻa ke u tuʻu heni. Before I stand here, ʻOsi ʻafioʻi he ʻOtua. God knows ʻA e mafesifesi hoku laumālie. How convicted my spirit is. Mahalo pē te ke maʻu ha fua ʻe ua. Maybe you will have two fruits. Pe ko ha fua ʻe tolu. Or three fruits come forth. Ka ʻikai te ke lava kāpui kātoa e fua. If you cannot have all the fruits of the Spirit, Ka ʻoku talamai ko e ʻofa he fua fungani. But it says the greatest of these is love. ʻUluaki Sione vahe 4 ʻoku talamai ke mou feʻofaʻaki. First John chapter 4, verse says, "Love one another." Ko e ʻofa ia ko ʻetau feʻofaʻaki. Love is loving one another. Faingataʻa ia kiate kitautolu. Very difficult for us. Tautautefito pē ki he siasi ʻo e ʻEiki. Especially for the church of God. Te tau lea ki hotau ʻofa. We will say we love, Taimi pē tōnounou. But as soon as there's shortfall, you don't love me anymore. And I don't love you anymore. Haʻu e foʻi maumau ia ʻo tuʻu mai ia ʻo ne hanga ia ʻo toʻo e ʻofa. And then the division comes and it takes love away. Ka ke fakakaukau ange. And think then Ki he kamataʻanga taimi naʻe tō ai ʻa ʻĀtama mo Tangataʻa. To the very beginning when Adam fell from disobedience. Ko hai totonu ke ʻita? Who should be the one that is angry? Ko e ʻOtua naʻe tonu ke ne ʻita. God should have been angry. Naʻe ʻasi ha ʻita? Was there any anger there? Pe ko e ʻofa pē? Or was there love only? Kapau naʻe ʻita naʻe ʻasi ʻo ne hanga liliu. If he was angered, he would change the plan. Let there not be any man. Do not fill the earth. Kae tuku ke nau kai ʻenau talangataʻa. And let them eat from their disobedience. ʻIkai ke talamai ʻe he ʻOtua. But God did not do that. ʻOfa pē ia. He loved. Neongo e talangataʻa ʻa ʻIsileli. Even though Israel disobeyed him, Tukuange mei ʻIsipite. He's freed them from Egypt. Nau haʻu ʻalu he toafa. They came and traveled in the wilderness. Anu pē mo lāunga. Complained. Tafoki mei he ʻOtua. They turned away from God. Naʻe houhau e ʻOtua. Was God angered? Ka naʻe ʻikai ke ne tāmateʻi mo fakahā. But he did not kill or destroy them. Kei ʻofa pē. He loved them still. Ko e ʻofa ia naʻe fakamatala. That is the love that the word here explains. Ko e ʻofa ʻoku kātaki fuoloa. That love has patience, forbearance. Ko e ʻofa ʻoku fiefia. Love is joy. Fiefia he hā? Joy in what? ʻOua ʻe fiefia pē he maʻu mai. Not just joy in receiving. Kae fiefia he foaki atu. Joy in giving also. Talamai heʻene folofola. His word says, Neongo ʻene mamahi. No, even though he endured great pain, Teuteu ke pekia Kalaisi. He was preparing to be crushed. Ka naʻe fokotuʻu e fiefia ʻiate ia. But joy was steadfast in him. Ko ʻene ʻilo kuo ne fai e foʻi ngāue ke fakafoki kitautolu. For he knew that he was doing a work that would return us to the Father. Ki heʻene Tamai. See? Ko e fiefia ia ʻoku ʻuhinga ki ai. So that is the type of joy. ʻIkai ko e fiefia he ko e foʻou. Not joy in a new outfit. Fiefia he maʻu e paʻanga lahi. Or joy in having great wealth. Fiefia he ʻeku kai lelei mo e ʻeku kā lelei. Or joy in what I eat and the nice car that I drive. Ngaahi meʻa ia ko ia. These things, ʻOku kei hekeheka pē ia he. They are still here Ko e fiefia ʻoku ʻuhinga ki ai, ko e fiefia he meʻa kotoa pē. On the surface. Joy in all things. Maʻu pē he ʻOtua loto ko ia. That we are set in God, ʻEne ʻilo ʻoku ne fiefia, ʻoku ne foaki ʻene moʻui. Knowing that he was joyful because he's giving his life to save all. Ko e hā e taimi ʻoku ke pehē ʻoku ke fiefia ai? Is there any time that you think that you will rejoice in something that you've done, that you have gone through pain, and others would have joy in that? Ko e fiefia ʻoku tala mai ʻe he ʻofa. That is the joy that love is telling us here. ʻOku ʻikai ko e fiefia pē tuʻunga ʻi ha meʻa. It is not joy founded in any other thing Ke te maʻu pē. that we would just receive, Ka ʻoku fiefia ke foaki atu. but is also joy to give. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ne ʻomi e kiʻi meʻa foʻou kiate au. Praise God that He has given me a new thing. Ko eni eni kuo hiki ʻeku malanga he fanga kiʻi kaati. Now I put my sermon on palm cards. Ko e ʻuhinga ke u manatuʻi e meʻa ʻoku ou hokohoko atu ai. So I can remember what it is that I'm continuing on to. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, siasi. Praise God, church. Ko ʻete nofo maʻu pē ʻoku ʻomi e poto mo e fakakaukau lelei. That when we stay in God, He gives us wisdom and a clear conscience, and I will put this in my work bag. Ko e fepaki pē mo e fiefia ʻoku holi pē ke fiefia hoku kakano. That when I am challenged with joy that is based in my flesh, I would pick up my card and read it. Ke ʻoua te u lau atu au kia moutolu kae ʻoua naʻa ku fai ia ʻe au. That I would read it to you, but I myself do not demonstrate what I am preaching. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai he ʻoku ʻikai ke tau hao. That is why we have joy, is that none of us. He said, the word of God is a double-edged sword. Naʻe lave ki ai e tokotaha. Mataka koe, mataka au. It is face to you, double-edged to you. Fai tafa kiate au. It will pierce to you and pierce to me also. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe hao. Nobody is safe. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai e hele fai tafa ia. And there are things that the surgical knife cannot reach to. Tala mai ko e folofola ʻe aʻu ia ki ai. He says the word of God will reach that place. ʻE aʻu ia ki he ngaahi uho faingataʻa ke tukuange. Things that are difficult to let go. ʻE aʻu atu e folofola ki ai. The word of God will reach that place. ʻO kapau te ke fakaʻatā ki ai. If you avail yourself to his word. Ko e fiefia ia. That is joy. Ko e hoko, ko e fiemālie. The next is peace. Ngaahi meʻa ni ʻoku faingataʻa ke tau fiemālie he meʻa kotoa. These are things that are really difficult for us, is to have peace. Meʻa pē ʻoku sio ki ai hotau mata. Whatever our eyes see, Tau fakaʻamu tautolu ke maʻu. We have the urge to receive it, to have it. ʻIkai ke tau loto tautolu ke tau fiemālie. We don't have the urge to be at peace or content. Ko ʻetau kiʻi paʻanga ʻoku pehē. Our money will be like this, Ko ʻetau fuʻu fiemaʻu ʻoku pehē. but our needs are like this. ʻIkai ke lava he kiʻi paʻanga ia. And the money that we have cannot, you know, fulfill all the needs that we have. No peace. Tala mai he folofola ko e And God's word says, fiemālie naʻe maʻu he ʻOtua. The peace that God had Ko e fiemālie ʻoku ʻi loto. is inner peace. ʻOku tala mai ʻoku haʻu ia mei he hangē ha vai. It says it comes from within like a fountain. Ko Filipai vahe 4 ia veesi hono 7. Philippians 4 verse 7. Pea ko e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻaupito ʻi he faʻa ʻilo. And the peace of God which transcends all understanding Te ne ʻoatu ki homou laumālie mo homou loto, ʻa e melino ʻia Kalaisi Sīsū. Will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Siʻi ko e fiemālie ko ē naʻe maʻu he fefine Samēlia. The peace that the Samaritan woman had, Ko e fiemālie naʻe talaange ʻe Sīsū. It is peace when Jesus said to her, Ka u ka ʻoatu e vai ko eni kiate koe, If I give you this water, ʻe nofo ia ʻi ho loto. It will stay in your heart. Pea te ʻe mapunopuna ia ai. And it will be like a fountain springing forth. Pea te ne ʻoatu leva ia ʻa e fiemālie. And it will give to you peace Ki he tuʻunga hoʻo moʻui ʻoku ke ʻi ai. To the position of your life that you are in now. He ko e ʻuhinga ko hoʻo mali tuʻo nima ko e fika ono eni. Because you have been married five times and this is the sixth. Ko e mahino mai ia ko e taʻefiemālie ia. Which shows to us there is no contentment or no peace. Pea te u ʻoatu leva ʻe au ʻa e fiemālie. And I will give you peace. Ko hotau kakano, ko e kakano taʻefiu, taʻefiemālie. Our flesh is unrelenting. It never gives up. Kae ʻoleva ke ʻi ai e laumālie. Until the Spirit is there. Pea ʻoku ne ʻomai leva e fua ko e fiemālie. And then it gives for, or brings forth the fruit, which is peace. Hā e meʻa ʻoku fehangahangai mo ia? What is it that you're facing? Fiemālie pē ia. Be at peace. Faʻahi taimi ʻe niʻihi ʻoku ou faʻa sio ko ʻeku hoa ʻene fuʻu fiemālie pehē. Sometimes when I look at my husband and he's too peaceful, Au feinga au ke ueʻi ha meʻa ke hohaʻa. And I would then try to do something so he could be worried. He will never be worried. He's a peace man. Yeah. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. And I praise God that I will have a husband like this. ʻOku ne maʻu ʻa e fiemālie. Who is always at peace. Taimi ʻoku kaka ai homa fāmili he moʻunga. When our family climbs the mountains, ʻIkai ko ha fuʻu meʻa ʻoku hohaʻa. He's not concerned. Fiemālie pē. He's at peace. Taimi ko eni ʻoku nofo ai mei he ngāue. Now that he is not working anymore. Ko au ia ʻoku ou hohaʻa. I am the one that is concerned. Ke ʻoua naʻa u toe ʻikai ke ngāue kau ngāue pē. That I will not say no to work, but I will work continuously. Ko e ʻuhinga ke u hanga fakakakato e ngaahi meʻa. So that I can fulfill the needs. ʻIkai ko e fiemālie ʻoku ʻuhinga ki ai. But that is not the peace that God's word is talking about. Meʻa naʻe lavea hoku loto. That is what really convicted my heart. Ko e fiemālie he taimi naʻe ngāue ai. Peace that I had when he was working. Pea ko e fiemālie eni ʻoku moʻoni. There's a peace. This is the peace that is truthful. At the time when we have nothing at all, Ko e taimi ʻoku fakaeʻa ai e fua ʻa e Laumālie. That is the time when the fruit of the Spirit, which is peace, comes forth. Ko e fiemālie he meʻa kotoa. Is to be at peace in all things. Fua lelei ʻoku tau maʻu he Laumālie. Good fruits we receive through the Spirit of God. Ko e fiemālie naʻe maʻu ʻe Kalaisi. The peace that Christ had. Ha pē meʻa naʻe fekau heʻene Tamai ke fai. Whatever his Father had commanded him to do, Jesus was at peace with. Ke fakahaaʻi. So that he could reveal ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua the love of God to all of mankind. Kapau naʻe ko e ʻOtua au. If I were God, Fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei ʻoku ne ʻafioʻi kitautolu. Praise God, he's such a good God that he knows us. ʻOku ne ʻomi e meʻa feʻunga mo kitautolu. That he gives us what we can bear. Tala mai ko e fua hono hoko. And the next fruit is Ko e kātaki. Forbearance. ʻOku faingataʻa ke fai mai ha taha kovi ka te kātaki pē. It is difficult for us to have forbearance when people do wrong to us and we can still have patience. If anybody, and you would still forgive them. Ka ʻoku tala mai he Laumālie. But the Spirit of God says, Ko e fua eni te mau fakahaaʻi. Here is the fruit that we will reveal. Ko e kātakiʻi pē. It is forbearance Ke aʻu ki he ngataʻanga. to the very end. Talangataʻa pē fānau kae kei kātaki. The children were disobedient, but we still are patient. Talangataʻa pē siasi kae kei kātaki pē faifekau. And the church will be disobedient, but the pastor will still have forgiveness, for their spirits are, their souls are important. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga e meʻa ʻoku tau fai hala he ʻao ʻo e ʻOtua. What we do wrong in the sight of God is not what's important. If He has already forgiven all of mankind, why can we not forgive one another? Ke u fakamolemoleʻi koe. That I would forgive you. Pea ke kātaki fakamolemoleʻi. And that you would also extend the forgiveness to me. ʻE ʻi ai e meʻa te tau fou ai, te tau lea. There will be things that we go through and we will say things that we shouldn't have said. Pe te tau hanga fai ha ngaahi lea ʻoku taʻefeʻunga. Or we would use words that are unworthy. Taimi tatau pē. At the same time, brother and sister, you must forgive. And I must also forgive. Kae hā lelei e fua Laumālie. So then the fruit of the Spirit, that is forbearance, or Kātaki pē ke aʻu. is forbearance to the very end. Kinautolu pē te nau aʻusia e puleʻanga. Said, only those who will reach the kingdom of God Ko kinautolu pē ʻoku kātaki. are the ones who have forbearance. Aʻu ki he ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau lava kātaki. Even things that we thought we could never, ever bear. We can do it because of the Spirit of God that is good, that fills us. Pea tau sio leva ki ai ki he meʻa ʻoku fai he Laumālie. And we would then look at what the Spirit is doing. Kātaki pē. And we still bear it. Kātaki pē. We still bear. ʻIkai ke aʻu ʻetau kātaki ʻatautolu ki he kātaki ʻa Sīsū. Our forbearance will never reach the level that Jesus did. He Naʻa ne kātakiʻi hono ʻanuhi, tapu mo ia. was able to endure being spat on. Naʻa ne kātakiʻi hono kaumeʻa. He endured when he was being whipped Ka ne fua pē kita. so that he could carry the cross for us, Ko e ʻuhinga ke hā, ke tau maʻu e moʻui. so that we could receive life. ʻIkai ngata pē hono maʻu kae maʻu ia Not only receive life, but life in abundance. Ko e Laumālie ia. That is the Spirit of God. Talamai ko e fua ʻe taha ko e angalelei. And another fruit of the Spirit is kindness. Mahalo te tau fakatonu, tautautefito ki he ngāue ʻoku ou fai. Especially for the work that she does. Ko e komeni ʻa e ngaahi client ʻoku ʻomai kiate au. All the comments of the clients, or the feedback. You are caring person and kind person. Ka teʻeki ke nau ʻilo e tafaʻaki ko ē ʻe taha. But they don't know the other side. Ko e taimi pē ʻoku nau laka hala mo e taimi pē ʻoku nau kiʻi fai ha meʻa. But as soon as they do something wrong, no more kindness. Ko mou kataha ka tau moʻua kotoa pē. You're laughing, but we all. Ko e angalelei. Kindness. Ko e anga fakaʻotua ia. Is a godliness. He kapau te tau angalelei fakaetangata. Because if we are kind only in manly terms, te tau angalelei he ʻaho ni ka tau anga fakaetevolo ʻapongipongi. We are kind today, and then we will be evil tomorrow. Ka talamai ko e fua ʻo e Laumālie. But God's word says that the fruit of the Spirit is, ko e anga ʻoku lelei. Is kindness. ʻOku lelei ʻapi. It is kind at home. ʻOku lelei falelotu. Kind at church. ʻOku lelei he ngāue. Kind at workplace. ʻOku lelei he ʻapiako. Kind at school. ʻOku ʻikai angalelei he siasi. Kae anga fakatēmenio ʻi ʻapi. It's not kind here at church, and then ko e lea ka ko e moʻoni. It is words, but it is truth. Ko e ngaahi lea ʻoku te fai ki hoto husepāniti, words that you say to your husband and husband to your wife. Moʻoni e lau ē, ʻauē, pohoē, pohoē. Fakatuʻutāmaki e ngaahi meʻa ʻoku haʻu mei hotau ngutu. They're very dangerous, the things that can come forth from our mouths. Taimi ʻoku ʻikai ke tau maʻu ai e angalelei. In the time, in those moments when we do not have the fruit of the Spirit of kindness. Te ke lava fakamāuʻi he anga ʻetau sio. And we can judge in the way that we see. Ko e kiʻi finemātuʻa. Oh, this woman is such a kind woman. He, te ke ʻikai ke ke ʻilo. You have no idea. Ka talamai ko e fua ʻo e Laumālie ko e angalelei. It said the fruit of the Spirit is kindness. He naʻe angalelei pehē ʻa Sīsū Kalaisi. Because Jesus Christ was kind also this way. Naʻe ʻikai ke pehē ke angalelei pē ʻa Sīsū ki ha kakai. He wasn't just kind to a certain people. Pea angakovi kiate kinautolu ʻoku angakovi. And then, you know, mo fakatangaʻi ia. Evil to those who were trying to kill him. Angalelei pē ʻa Sīsū ki he taha kotoa pē. He was kind to all. Pea ka ʻi ai ha taha te tau sio ki ai, ʻoua te ke sio mai koe kiate au ʻo ako ia. Don't look at me and learn from me. Sio kia Sīsū. Look at Jesus. Sio kia Sīsū. Look to Jesus. Ko ia naʻe haʻu ia ʻo angalelei. He is the one who came and showed kindness. Ke fanauʻi ia, tapu mo ia, he ʻaiʻanga kai. That he would be born in a manger. Mo e feituʻu naʻe ʻikai totonu ke fanauʻi ai. In a place where he should not have been born. Ka naʻa ne akoʻi pē angalelei mei he kamataʻanga. But he taught kindness from the very beginning. ʻIkai ke u lava ke u ʻalu ʻo fānau haku tama. I cannot go and give birth to a child of mine. Ha feituʻu. In a place ʻoku ʻi ai ha fanga manu. That animals live. Ka naʻe tuʻutuʻuni ia ke hā? But he was commanded to, ke tau ako ai, ke tau ʻilo e angalelei ʻoku moʻoni. So that we would learn and see the kindness that is truth, ko e tuku hifo kita ki lalo. Is to put ourselves down. ʻOku ʻikai ko e te heka he pasi pea siʻi ʻalu atu ha fineʻeiki, pea te tuʻu ki ʻolunga foʻi angalelei. Come sit here. Take the seat. ʻOiauē, ko e fakaʻofoʻofa atu e foʻi kindness ko ia. Ka fēfē te tau ki ʻapi ʻoku ʻikai ke tuʻunga lelei ha meʻa ai? And now what about when you get home? Fakafetaʻi siasi, eh? Praise the Lord, church. No more kindness. ʻA e meʻa naʻe ʻikai ke fai ai meʻa ko ē. Why didn't you do that? Ke sio naʻa ku hela he ʻalu ngāue. Oh, you see that I'm tired going to work, but you stay all day today. Ko e hā ia? What is that? Siasi, tau kata, tau ʻilo. Church, we laugh, but we know. Ka tau lavea ai. But we are all touched by this. For that is what we face on a daily basis. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻalu ki ʻapi ʻoku ou sio ki he kato foʻou, ʻikai ke fai e foʻou ko pea. Hā e meʻa naʻe fai he ʻaho ni? Talamai naʻa ku fai ʻeku ako ki ha, ʻio, ako he Facebook, ā? Okay, okay. He meʻa, ʻikai ke tau lele. He ko e meʻa tau ʻetau fehangahangai ko ia. It's what we face on a day in, day out. Yeah. And it becomes, yeah, such a burden on our soul. Ne hanga ia toe faka-heavy weight e meʻa kuo ʻosi feʻunga pē. Ka ko e meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke tau tokanga ki ai. It adds more weight to us, but it's something we should not be concerned about. Tau fakamālō pē ko ʻeku ʻalu ʻo ngāue pea u haʻu ʻo siʻi sio atu ʻoku kei tangutu mai. I thank God that I'll go to work and come back and he's still sitting there. Or there will be a day. Pea u toki tangi, auē, auē. There will come a day he will go. Ka ne ke nofo pē ke ke moʻui mai, ke siʻi foki mai, ke tangutangutu mai. Loi! Ko e moʻoni ia. Yeah, it's true. ʻA e siasi ʻoku tau sio ki ai. Ē? Tau fakafetaʻi ki he ngaahi meʻa lelei ʻoku ʻomai for the many good things that the Spirit of God gives us. Hoko. Next one. ʻE tau kei hokohoko pē siasi, mou kei fē. We'll still continue. Do you still want to listen? Pea moʻoni e lea ʻa Vili Efa, lahi e lavea. Lahi mo e tafe toto. ʻIkai ke kei ʻi ai ha palasitā ke palasitā ia ki he ngaahi lavea. We don't have any more plaster. ʻOsi hoʻo puha Band-Aid naʻa ke haʻu mo ia. Have you finished with your box of Band-Aids? Fakafetaʻi ki he ʻOtua. But praise God for him. He ko e loto lavea ʻoku kamata ai. Yeah, amen. For a wounded spirit, God can work from. Ke tau hoko lelei kotoa pē. That we could become all good. Ko ʻetau kiʻi lelei talamai ko e kōhoholo fakalielia he ʻao ʻo e ʻOtua. Our little goodness is said to be just a rag in the sight of God. Talamai, ko e fua ʻe taha ko e gentleness. One of the fruits is gentleness. Pe ko e fakavaivai moʻoni. Yeah. Gentleness and gentleman. ʻA ia, ko e toʻo pē meni ka ʻai ko e gentleness. ʻOku tonu ke haʻu maʻu pē vaivai mei he ngaahi hoa. Yeah, gentleness needs to come from the gentlemen who have more forbearance. Fakamolemole. They have more forgiveness. Kae ʻoua toe ʻalu atu tautolu mo e taʻe anga fakavaivai, toe fakafepaki mai nautolu. So let us not come with not wanting to have gentleness and then clash. Ko e fakaʻofa ē ko e fānau. And it's such a sadness for the children. Tau sio ki he anga fakavaivai naʻe fai. Yeah. Talamai ʻe Sīsū he Mātiu vahe 11. In Matthew 11. Haʻu ʻa kimoutolu ʻoku mou feinga mo mafasia. Yeah. Come to me, you who are burdened and heavy laden, and I shall give you rest. Ako ʻiate au he ʻoku ou anga vaivai. Learn from me, Jesus, for I am gentle and I am meek. Talamai ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. He says that my yoke is light and easy. ʻIkai ke mamafa ia. It is not heavy. See, ʻoku fakatātā ki he ʻioke. Tau ʻosi ʻilo pē fakatātā ko e ʻioke. We know the example of the yoke. Ko e meʻa ʻoku faʻu ke tautau he ongo uma ko e pulu ke ne toho. What is put on the shoulders of the cow Pea kuo ʻosi mamafa pē ia ʻi ai pē. And it is already heavy enough. Ka ko e kau Kalisitiane niʻihi. But there are some Christians. ʻOku toe ʻi ai e extra yoke ia ʻoku toe ʻomai. But there's another yoke. Ka ʻoku ʻikai ke toe lava ia lue. They cannot walk anymore. Ka moʻoni lau fehāpekaki mai vaʻe. He kuo aʻu e ongo uma ke mafasia. For the shoulders are so burdened. Talamai ʻoku ʻikai ke ai. He says no. Ko e anga vaivai. Gentleness. Ko e anga fakafiemālie ia kiate kita. Moʻoni ko e faʻa lau pē ko ē ki he kau ʻEua. ʻEua nganganoa. Meʻa fiemālie pē ka siosio mai pē. Ko ʻOlivia ai ka siosio pē, siosio ai pē. Ē, ka lele hake ia, siosio pē. Mei tuiʻi pē ka siosio pē. Ē, ko ia. ʻOsi tonu ia ke ʻoua te tau toe ʻomi tautolu e fakamamafa. We should not add any extra weight to ourselves. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū. And Jesus says, Fakafetaʻi he ko ia ʻoku muʻomuʻa ʻiate koe. Praise him that he is the one who went before us. Neongo ʻene mamafa e fononga ʻoku tau fai. Even though the journey we are doing is heavy, but his promise is he will never leave us. ʻOku ʻi muʻa ia ke ne toʻo atu e ngaahi mafasia. He is ahead of us to take away. Ka ke maʻamaʻa pē kiate koe. So that it is lighter for us. Maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. That my responsibility, my obligation is light. Kae ke mamafa ʻeku fekau ʻaʻaku. That his command is not heavy. Maʻamaʻa pē he ʻoku ou ʻilo kimoutolu. And light, for I know you. Ko e meʻa ʻoku ou ʻoatu ai ke maʻamaʻa pē. Ko e hoko ko e faithfulness. Ko e fakaʻofoʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua faitotonu. That is the goodness of our God, for he is a God who is faithful. Te ke tō, te ke fai hala, te u fai hala. You will fall, I will fall. You will do wrong, I will do wrong. ʻIkai pē ke liliu ʻa e anga ʻo e ʻOtua. But the nature of our God will never change. ʻA ʻene faitotonu ki he māmani ko eni. In his faithfulness to his people. Te tau sitō hake, sitō hifo, anga ʻetau tauhi ki ai. We will go up and down in the way that we serve him. Te tau liʻaki ia pea tau siʻaki pea tau ʻalu ʻo fai ʻetau ngaahi fiemaʻu. We will leave him and forsake him and we will go and do what we want. Tau foki mai pē ʻoku ne kei. We come back, he's still ready to receive us. Kei faitotonu pē ʻOtua. He's still faithful to us. Meʻa ē siasi ʻoku tonu ai ke tau maʻu ʻa e fua ko ia. And that is why, church, we should have those fruits. Ko e fua ʻo e faitotonu. The fruit of faithfulness. Neongo ai ʻetau feʻamokaki. Ka ʻoku tau faitotonu pē heʻetau vahehongofulu. But we are always faithful in our tithes. Tau faitotonu pē he meʻa ʻoku tau foaki ki he ʻOtua. Faithful in what we give to the Lord. ʻOua naʻa tali ke toki hoko ha meʻa kiate koe. Let us not wait till something happens to us. Pea toki pehē, ʻō, ka ne u faitotonu pē muʻa. And we say, "Oh, if only I were faithful." ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakatomala. There would be no regret. Ko e uike ko eni naʻe fai ai e putu ʻa e kiʻi fāmili, mate e fānau ʻe toko tolu. And this week there was a funeral of the three children. Ko e kiʻi fāmili ko eni ko e kiʻi fāmili Kalisitiane. And this is a Christian family. Ka ko e taha lea ʻa e faʻē ko eni he naʻa ku sio he TV he putu he ʻaho Mōnite. One of the words of the mother, as I watched the funeral procession on Monday. I hope that my children die, but let Jesus touch every heart. Ko e lea ia ʻa e toʻa. It is the words of a strong woman. He ʻoku ʻikai ko e toko taha pē, for it's not just one or two, but it was three of her children she lost. Ko e meʻa ia ʻoku tau faikehekehe ai, siasi. That is our difference, church. ʻE pehē ʻe māmani. That the world would say, ʻE anga fēfē ke ke fakamolemole, how can you forgive that you have lost three of your children? Te sio he ongo mātuʻa. You see these parents, neongo ʻoku nā ongoʻi mamahi ka naʻe ʻikai tō ha loʻimata. Even though they feel pain and sorrow, but they did not shed any tears that day. Naʻa nau ō mai ʻo tuʻu ʻo lau, lau pē mei he folofola ʻa e ʻOtua. They came and they stood and they read from the word of God. Pea lea e faʻē. And the mother said, ʻosi fakamolemoleʻi ʻa ia naʻa ne fai e meʻa. She's already forgiven. Kapau naʻe fakamolemoleʻi ʻe Sīsū ʻetau angahala. If Jesus forgave our sins, ko e hā e meʻa te ma lava, ʻikai ke ma lava ai ke ma fakamolemoleʻi? Why is it then that we cannot forgive? Because we know where our kids is. Hallelujah. Felau he ko e lea ʻa e faʻē mo e tamai naʻa na ʻilo ʻena fānau. Yeah. We know where our kids is. They are in a better place. Amen. Pea fakamatala he priest ʻa e hisitōlia ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko eni. And the priest would give the history of these three children. Mei he kiʻi tamasiʻi lahi, taʻahine fika ua, mo e fika tolu. From the son and the second and the third. Ko ʻenau kiʻi moʻui naʻe fakatapui mei he ʻEiki. That their life was always set apart for the Lord. Meʻa kotoa pē naʻa nau fai. Everything that they did, naʻa nau fakaeʻa e ʻOtua heʻenau moʻui. They would reveal God in their lives. Naʻe aʻu ia ke hoko e birthday e kiʻi taʻahine naʻe taʻu 8. Even to the birthday of the young girl who was 8. Naʻe hoko e ʻaho Falaite. On a Friday. Ka u ka pehē atu kia JJ, "JJ, what do you want for your birthday?" Fatu ʻa JJ ʻo fakakaukau, fakakaukau, "Oh, I don't know." Pea u fehuʻi atu ki ai, "Do you want this and do you want that?" JJ, "Yes." Tala mai naʻe ʻeke ange ki he kiʻi taʻahine ko eni. And they'd ask the young girl, what does she want for her birthday? "What do you want for your birthday?" It happens on a Friday. Ke fie ʻalu ki he movie, do you wanna go to the game? Ko e tali ʻa e kiʻi taʻahine. And the answer of the little girl was, "No, Mommy and Daddy. It's a day to go to Jesus." Ko e ʻaho ia ʻenau misa, ko e ʻaho Falaite. You see? Ki he kiʻi taʻu 8. To an 8-year-old. Ko e meʻa ē naʻe fiemālie ai e ongo mātuʻa ko eni. That is why the parents were at peace. Ko e hā e meʻa naʻe fou ai ʻena kiʻi fānau. Whatever their children had gone through. They did their best. Naʻe fai hona lelei taha. Yeah. Tala mai ko honau ʻapi, they have a prayer room. Kiʻi fāmili ko eni, they have something, they have money. Yeah, this family are wealthy and they had a prayer room in their house. Taimi naʻe faʻu ai e fale, naʻe ʻeke he ongo mātuʻa, would we turn this room as a game room? And the parents asked, loka son ma ke game ai. Lomilomi ko te fāfā pē, mo ngaahi fuʻu ē. No, what did they say? It's a prayer room. Praise the Lord. Amazing. Amazing. Pea u pehē pē hoku loto, pea tā neʻineʻi ke fiemālie ongo mātuʻa. Yeah. ʻAve tolu kae tuku e tolu. Yeah. Kei tāpuaki. Three were taken and three were left, and God still blessed them. Ko e fiemālie ʻoku ʻuhinga mo e fakavaivai ʻoku ʻilo ke hā atu he fua e Kalisitiane. To be revealed in the life of a Christian. Ui ai ha kakai lahi. And many people will question it. Taimi tatau pē. But at the same time, ʻoku ʻilo ai e māmani. The world will know the God that we serve. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi. That is the God we serve. Ko e fiemālie pē he faingataʻa. Tau fakaʻosi leva. And the last fruit of the Spirit. ʻI he self-control. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke pē ke tau lava kitautolu. We can never fua e hā mai ai. Have self-control. Ke tau lava mapukeʻi kitautolu. He moʻoni pē ʻa Paula ia, ko e meʻa ko ē ʻoku ou loto ke ʻoua te u fai, ko e meʻa ʻoku ou fai. These are the words of Paul, the things that I do not wish to do. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai, pea ʻikai ke fai ia ʻe au. What it is I should do, I don't do it. Tau pehē kotoa pē. We are all the same. Meʻa ʻoku totonu ke ʻoua te tau lea ʻaki, tau lea. Things that we shouldn't speak of, we speak of it. Meʻa ʻoku totonu ke ʻoua te tau fakalongolongo ai, ʻikai ke tau lava kitautolu fakalongolongo. Things that we should be quiet in, we cannot stay quiet. Ko e self-control is all about you. Ko koe pē ʻoku ke lea kiate koe. Ko koe pē te ke talaange ʻikai pea mo e ʻio. You are the only one who can say yes or no. ʻOua te ke toe haʻu ʻo blame mai e taki WMC pe ko e taki ʻufu ʻi haʻo hala ʻoku ke fai. Do not blame anyone for your wrong. ʻE kau atu ha taha ʻiate koe. Ko e self-control, you say no to sin and yes to Jesus. Ko e self-control ia. Ko e ʻio Sīsū. Yes to Jesus. Te u fai ho finangalo. I will do your will. ʻIkai Sētane. No, Satan. There is no place for you. Pea ko e fakaʻosi ia, e fua fakaʻofoʻofa. And that is the final fruit. Tau ngali lōloa. We may seem long today. Ka ko e ʻuhinga ko hoʻomou fuʻu sio mai, ko u ʻilo ʻoku mou sio mai, ʻoku mou fuʻu fiemaʻu. But I know that you are looking at me, you really need to hear. Pea ʻofa ke moʻoni, pea pehē. And to love and love truthfully. ʻOku mou fiemaʻu e ngaahi fua ke tau fanongo ki ai. If you want the fruits so we can hear it today. Ko e ngaahi fua fakaʻofoʻofa ʻoku totonu ke hā atu. They are the wonderful and beautiful fruits that should be revealed in our lives. Ko e tau ʻalu mei he ʻaho ko eni. As we go on to end this day, meʻa kotoa pē ʻoku tau fai siasi. Everything we do, church, tuku ke fakaeʻa atu ai e fua ʻo e Laumālie. May the fruit of the Spirit of God be revealed. He talamai ko ia pē meʻa te ne fakalāngilangiʻi ai. He says that is what, all that will glorify God. ʻIkai ke maʻu ʻe he faifekau ia lāngilangi. It is not the pastor who will receive the glory. ʻE toe maʻu ha taha lāngilangi. Or anybody else to receive the glory. All go back ki he ʻofa ʻa e ʻOtua mei Sēnesi kia Fakahā. God's love from Genesis to Revelation. Ka ne ʻikai pē ʻofa ʻa e ʻOtua. If it were not for the love of God, he ʻikai ke tau maʻu e moʻui. We would not have this life. Maʻu e tauʻatāina ʻoku moʻoni. And have freedom that is true. Maʻu e fiefia ʻoku moʻoni. Joy that is true. Fakavaivai ʻoku moʻoni. Moleʻaki ʻoku moʻoni. Forgiveness for one another. Forbearance that is true. Fakafetaʻi ʻoku fai pē hotau akonekina siasi. Praise God that He's teaching us. Fakamolemoleʻi pē naʻa ku hangē ʻoku ngali tō atu. Forgive me if it feels a bit weighty. Tau tali pē he ko e folofola ʻa e ʻOtua. But let us accept it, for it is the word of God. He tau ʻilo ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. For we know that it is God's love. Talamai ʻoku ne tauteaʻi ʻene fānau. He disciplines His children. He ʻikai ke loto e ʻOtua ke tau tō mei he palōmesi siasi. God will not wish for us to fall from the promise. ʻOku ne loto ke tau maʻu e fua ko ia. He wants us to receive those fruits. Pea ko e ʻofa leva ia ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu e mālohi ʻia Sione vahe 4. And it is love that will give us the empowerment. Ke tau tuʻu he ʻaho ʻo e fakamaau. That we can stand on the day of judgment. ʻOku tau maʻu e mālohi ko ia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo It is through the love of God. It is full in our lives. Pea ʻoku ʻikai ha manavahē. And there is no fear. Ke tau hangahangai mo ia. For us to face him. He tau ʻilo. For we know Ko e ʻofa ia. That is love. Sione vahe 4 ia. In John chapter 4. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ilifia. There is no fear. ʻAmanaki lelei ki ai. But we have hope in him. ʻOku ne tekelele atu ʻa e ilifia. He pushes away fear. Ka ʻoku ne ʻomai e mālohi. And gives us power. Ke tau ʻamanaki lelei ki he ʻaho ia. So we can have hope for that day. Te tau tuʻu kotoa pē ai, siasi. That we will all stand there, church. Tali ko au ki hotau ui. And answer yes to our call. Tali fiefia. And receive it gladly. He naʻa tau ʻilo naʻa tau fai e lelei taha. For we knew that we did our very best. Ke fakahaaʻi e fua ko ia. To reveal that fruit. Tamai, mau fakamālō kiate koe. Koeʻuhinga ko hoʻo folofola he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ke fakatoukatea e tūtuuʻi. Meʻa kuo ʻoatu mo lea mo mānava ʻaki he houa ko eni. Apply ia ki he moʻui, ʻEiki. Apply ia ki he moʻui ʻa e siasi. ʻIkai ke mau lava kimautolu ke mau fakamatalaʻi ki māmani who you are, Jesus. Kae tuku ke fakahaaʻi heʻemau moʻui to reveal your name in our life, Lord Jesus. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe māmani ke sio ki he ngaahi fua lelei. Kuo ke ʻosi palōmesi mai hoʻo folofola. ʻOku ʻomi ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fakafonu ʻaki ʻemau ngaahi moʻui. ʻOi, fakafetaʻi, mālō Sīsū. Mālō ʻEiki, naʻe ʻikai ke ke fufū ha konga, ka ke ʻomi ha konga. Ka kuo ke ʻomi kotoa pē. ʻOmi haohaoa kotoa pē. Ke mau kakato ai. ʻA e ʻofa naʻe ʻikai tonu ke mau maʻu, kuo mau maʻu. ʻA e moʻui naʻe ʻikai ke tonu ke mau aʻusia, kuo mau aʻusia. ʻA e tāpuaki mo e lelei, ʻEiki, kuo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu. ʻEiki, fakamolemoleʻi ange kimautolu he houa ko eni. Fakamolemoleʻi ange pē kimautolu, ʻEiki. Te mau toe ʻalu ki fē? Ka ko koe pē Sīsū Kalaisi, ke ke lea ki homau ngaahi loto mo ʻemau moʻui. Ke ʻoua te mau foʻi pe te mau fiu he tauhi ki he ʻOtua. Toe siʻi pē. Vave pē taimi, ʻEiki. Fakalotolahiʻi kimautolu he ʻaho ko eni. Ke mau nofo maʻu he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA e vai, ʻEiki. Ke ngali ko e kakai kuo fakatomala moʻoni. Ko e kakai kuo ʻosi fakatauʻatāina. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakakakano ʻe hā ʻi heʻemau moʻui. Ka ko e Laumālie lelei ʻo e ʻOtua, kuo ke hanga ʻo fakafonu ʻaki ho siasi he ʻaho ko eni. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō e ʻofa. Mālō ʻEiki. Pea ʻoku mau talitali lelei ia he ʻaho ko eni. ʻIo ʻEiki. ʻIo Sīsū. Thank you, Jesus. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Haleluia. Fakafetaʻi. Water is available. Come, if you have a need. We began with praying. Come, for you are not coming to man. You are coming to the Lord. He is the one who will meet your need. No matter what it is, whether it's small or great, whether it's easy or difficult, come to him. He will give to you peace. scripture that Jesus left with his disciples. ʻOku ʻi ai e feituʻu fiemaʻu ke tali ai. That there is a place where we are to accept. Pea ko eni e feituʻu ko ia ʻoku fiemaʻu ke mou tali ai. And here is the place Pea hoko atu e Laumālie kiate kimoutolu. where the Spirit of God will come upon you. Talamai ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano ʻuhinga ʻona ʻe hoko mai e Laumālie. So there is no other reason for the Spirit to come. Ka ko hono ʻuhinga pē ke fakamālohiʻi kitautolu. So that He can empower us. Ko e mālohi ʻoku hanga ʻo toʻo ai e faikehekehe ko ia. That is the power that will take away the division. ʻA e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Gift of God. Mo e meʻa ʻoku ʻikai ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. And things that are not gifts of God. It is the power of the Spirit. Mālohi ia naʻe ʻomai ʻe he tokotaha malanga. That is the power that our preacher gave us today. Fononga pea mo e mālohi ko ia. Walk with that power. Tui ki he mālohi ko ia. Believe in that power. He ko hono ʻuhinga he ko koe e temipale. For you are the temple. ʻE Tamai, mau fakamālō, mau fakamālō. Father, we give you thanks and we give you praise. Ko kinautolu naʻa nau fai e lahi. For those who have made a stand. Ke ʻafioʻi koe ʻEiki he ʻaho ko eni. You know our hearts today. Neongo naʻe ʻikai ke mau ʻiloʻi kimautolu. No matter, Lord, that we did not know. ʻIkai ke mau ʻilo kimautolu e folofola ʻoku ke ʻoatu. We did not know that this word that you give. ʻIkai ke mau ʻilo kimautolu ʻe aʻu mai ki ha taimi pehē ni. We will not know that we will come to a time. Ko kinautolu naʻa nau fai e laka ʻi he efiafi. Those who have made a stand. ʻIkai ke mau ʻilo kimautolu ʻaneafi. We did not know our yesterday. Ka mau ʻilo. But we know Naʻa ke ʻosi fokotuʻutuʻu koe. that you have already planned this afternoon. ʻOku ke ʻilo ko ē te nau fai e laka he efiafi ko ē. And you knew that they would make a stand. Pea mo e fiemaʻu holi ʻi honau loto. And with the dire need in their hearts. Ka ko ʻemau lotu ē Tamai. Lord, ke taulaki ki ai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Meet them, Lord. Laivia kinautolu, fakamālohiʻi kinautolu. Enable them, empower them. Pea tuku e ngaahi fiemaʻu kotoa pē. And may all their needs Ke fakahā ʻi he ʻOtua be provided for by God who answers prayers. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. In the name of Jesus Christ. ʻEiki, tāpuekina mai ʻa Lualala pea mo Siasi. Father, bless. ʻEiki, Ngalo Mafi pea mo e fāmili. The church, Sister Mafi. Kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha. For those who may not be here with us. Ngaahi ʻuhinga pē. For whatever reason. ʻAʻu atu ʻemau lotu kiate kinautolu. May our prayer reach them. ʻEiki, ngalo atu ai e lahi ʻi heʻemau lotu. Lord God, we pray for ʻIo, fakafetaʻi. ʻIo, ko kinautolu ʻoku ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Sane Fifita, Sane ʻAkauʻolo. Ko kinautolu ʻoku tau mau manatua kinautolu. ʻIo. Ke mau ʻilo. Ko ho finangalo ia ke fakamoʻui mo fakatauʻatāinaʻi kimautolu. ʻI he ngaahi mahaki fakaesino kotoa pē. Mo kinautolu hono kotoa. Nama, ʻia Mōsese. Fakafetaʻi ko e fakamoʻui kāfakafa kuo ke fai ke nau moʻui. Mau claim ia ʻe Tamai. Hokohoko atu ʻEiki. Fakamoʻui kinautolu ʻe Tamai. Tāpuekina ho siasi ʻe Tamai. Bless your church. Fakakakato e ngaahi meʻa naʻe tonu. May you fulfill, Father, Ke hū mo kau ki ai e lotu. everything that this prayer should have included. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai. The grace of our Father. Feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fellowship with your Holy Spirit. Maʻu ʻa ho ʻaloʻofa. May your mercy be upon us. Siasi mo kimautolu hono kotoa pē. All the church, and each and every one of us. Fai pē ʻo taʻengata. Never cease. Amen. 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 God bless you. Bless you all.